Hvernig ertu ekki reddi? Ég var að gera livestreamið með tilbúið. Ruslabilliðin. Benni, ég sting þig. Þetta er ekki ég. Já, sting ég Agnar eða eitthvað. Því hann er að reyna, okay, hann er að reyna að túna bannjóðu sitt en það er ekki að virka nógu vel. Not gonna lie, sko. Hvað ætla að gera það kókumjölkuferni? Oh my god, ég maður að sita nervskotið í svona klukkutíma, það er mjög bake off. Ég er bara lengst inn. Ég hef hauginn fyrir mig nervbissi stríðan daginn. Það var gaman. Þeir voru að gefa nýtt lag út, ég mun ekki heyra í ykkur fyrir smá. Dr. Laser? Jú. Mér hún alveg en að laser. Jú, er hún enda að teffa því það? Sure. Já, já, því það er lengst út í endan. Ári hatfæri típu, þetta er skemmtilegasta droppið. Já. Bjarni samanlega því. Það ekki, Benni? Jú. Ég er náttúrulega ekki mark á rauðhörum, þannig að sorry. En ef ég leit hann vel hárið? Ef ég sé rauða mann á þingi, en rauð þarf að mann á þingi. Rauðan mann bara? Spæti mann mættur á þing bara? já, það heitir gæi í leiknum Patti Pulsa. Ok, ég ætla ángríns að lima hann. Það er að pulla hann? Herri, ég spili, ég ætla að fylgjast með því en með hverju deyr svona. Ef Patti Pulsa deyr þá þeirra, já. Ok, það er lið, alltaf hann. Það er mörglið! Nei, ég held að sé bara eitt, sko. Nei, eftir gelfi. Þetta er laserinn, no. Oh my god, ég get svo fucking dauður. Agnar, getur þú dreipið gaurinn inn í bláðu sinni? Ég reyna að koma björga þarna. Jæks. Í nánum. Það er að medkita mig. Ok, þannig hann var að heila sig. Maður, ég var þetta. 60, smakka. Minigun gænir döður, minigun gænir döður. Næs. Það fyrir að sippa hérna. Ég er að reyna að skriða inn í húsið. Já, það var gauð sem lent í gula. Það fyrir engin bara að sakka. Já, hvað er þetta verður? Ég skal vera sem að virka ræði. Hvað kallað er mig? Það er einhver sem er að fara bara hann í norðaustur. Fire speed. Hvað hverju? Bara hann í norðaustur. Hann er drast. Inn í húsinu. Er einhver með medkit eða eitthvað? Já, ég er með medkit. Ég er eitthvað neitt. Með hvað? Það er ekki kárað að meira en þú veist. Ég er endur. Aha, motherfucker! Stefán Akki, við þarf Stefán Akki! Wait, er þetta actually... Dansa á hann. Nei, ég er að velta þér um hvort þetta sé actually... Iceberg eða eitthvað. Tjómlin, já. Það því þeir spila bokkin mikið, sko. Eru ekki, þegar það er fimmt? Þeir eru að livestreama núna. Ó, Kári drap þá allavega. Nenni einhver að fara í chatti þegar maður hraun í mér þá. Benni, þeir eru að gera það. Þeir eru að live með það. Með hverjum eru þeir þá að spila því að við höfum drepið þá sko. Hei, jú, við drapa það. Nei! Hvað heita þeir? Jú, Iceberg bara. Hvað er það að streama? Með hverjum eru hann? Ef þú streamsnæpa það bara. Nei. Það er svolítið skítið, sko. Hvað er það að streama? Þeir skrifu streamsnæpar. Hvað heitir streamaðið? Nei, þeir sögðu það bara. Hvað
Iceland. Á Twitch eða? Nei, á YouTube. Það hver streamur á YouTube? Ég? Bara. Eitthvað með shotgun bullets? Ég ekki slið með shotgun. Eru það að streama YouTube eða? Já. Jesus. Segðu þeim að horfa stream mitt, þá geta þið fatt að við séum ekki að streamsnappa. Ég að hraun yfir það. Ég low-key tiltaður, sko. Ertu tiltaður? Það kallar við streamsnappar, já. Það samt ekki. Benny, við verður að rekorda þetta fyrir þú verður að kalla þetta. Já. Þannig getum við exposað það. Já, fólk. Herri, vitið hvað loot ég er samt með? Hva? Ég er með SMG með 8 skotum og hunting rifle með 3. Hvað heita þér? Ice eitthvað? Ice Cold. Ice. Já, Ice Cold, já. Ice Heavy Big Dick Nigga. Við erum live. Já, og hvað með það? Just amateur streamer samt. Bara myndaðalinn er bara á honum og oh my god, fucking ógæstlegur. Jæja, ekki þess að en á ég að búið til Patreon, hann hafði fólk getið já, ok, hann var að spila með patta pulsu. Drápa patta pulsu, segðast. Hver patta pulla? Hver sem hann var að tala með í byrjun? Fucking patta pulsu. Ég vona að ég hafði drefið patta pulsu, hann sé bara Maggi Víl straps. Bara að Thormar skópt inn upp á fensustöðinni. Já, ég er með Magga Víglur svo Kára á mínu sild. Já, ég líka með einn. Ég er bara að koma með dólu. Hvað segirðu? Ég er með einn. Þú langar einhverju mínu sild. Ég er með fjóra. Og það eru bara hjá sem. Þegar að Ice Cold kalla okkur streamsnappers, þeir eru það merkilegur að það eru kannski fjórar að horfa þá. Jó. Það er fjörmennir að horfa mig. Það er kannski að því ég er rasisti. Jú. What's up guys, it's your boy Nazi Gamer here, and today we're gonna be burning some juice. Vitið ekki hvað ég er með roslega út. Hvað eru samt líkunar að við endum í leik með Ice Cold, endum í Vilda Vesturinn og drápum þá? Engar. Hei Kári, hvað er hérna að hitaði campfærinu þá? Helvíti, ég var að koma þetta helvítis rusk. Hvað sagði þér? Eða hvað sagði þér í? Jaaa! Æ, ég er að laga svona ykkur. Kári, hann var rostaðið til bakka. Hvað sagði það? Hann bara var að tala um það að Kári setti bara ég var ekki að streamstrappa bara já, þú ert ekki að streamstrappa en þú ert samt inn í chatinu. In before, Kári gets banned for streamsnapping. Handjóks. Ég streamsnappaði sko bara að patta pullu. Já, same. Hann átti að líka skilið. Það er samt varum við að drefa hún. Við streamsnappum Ice Cold according to them. Það er svo mín í hana sem ég drapa. Ég er að karja það. Það finnst þessu ókslega gaman núna. Það lenti gaur upp á fjallinu í austur sem ziplinn eru. Ég var að taka flugul á einhvern mini-bullets fyrir mig að ég er með agal að fá. Ég skal gefa 63 hérna. Dippum. Ég hef engan á hvað fljúgur sér. Birkir. Birkir. Yes, Skipper. Þannig drulla þú þér í byrti. Hvað
Yes, ég hef ekki fengið að fara hérna svo lengi. Gaur, ég að taka þig við hann, bara tjekka okkar stream. Hvað eitthvað streamið ykkar? Till Ice Cold. Allra hopp út, er þið til? Birkir, þú ert afmál á morgun og það 9. februar, er það á laugardaginn? Ég veit það ekki. Nei, 2009. janúar. Hvað er það ekki er í núslið mínu? Ó, er það ekki að svona? Við veit það. Benni, fara bara sýstuna, ruslið, hvíta rusl. Ó, já. Lífið er gott. Að vera hérna aftur. Ég tekar á að takka yfir grænum takka hverjum degi. Benni, farðu? Nei, Kári. Tók Bjarni húsi? Ó, fyrir ekki, ég skal droppa öllum rústum sem ég fekk. Herri, ég legg til að ég bóð kikk og Bjarni nýju sinni. Jú. Það svo bygg... Bjarni, ekki hjá. Það svo bygg sýlt hjá mér. Bjarni, hlustaðu. Vatn, hoppa Bjarni. Ha? Kari, hvað þú sendur, drekktu tvo minija sem er í henninni, fyrst? Ég er svo mökk lélit lúta, ég elska það. Já, ég er samt að nokka gráðu takk yfir allt. Við drápum bara Ice Cold og vorum uppteknu eða vorum, höfum ekki tíma til að lúta eftir það. Tuga. Ég hérna, sá hérna af þessu reyngupekunni einhvern veginn leikun sem steinti Gunn Elsa og einhverju spiluði. Ice Cold voru að fokkin lýsa þessu. Þetta eru asnalegustu gaurarskjötum, sko. Það er gaur hérna. Hvað er þú? Ég er að fá takin hjá byggjum. Ó, ok, hvað er gaurinn? Ég sé það. Þú sagði það. Takk. 42. 49. Ég, hann á ekki skjöld lengur þá. Hei, hvað? Á, það er bakkvöld. Það flug er að koma líka, sko. Ég á vatna hann og eftir. Nei, hvernig náði hann mér? Þrá, ég var að drifna. Strákar. Hér áttu strákla. Ef strákar, drepið hann í guðana bæn. Hvað er þetta? Er hann eitt hann? Jesus, hann er góður. Hann er góður. Ná, hann er... Ég ætla bara að... Það bakka. Pétur er komið inn, Pétur er ræsa mig. Ég er að fara að gera... Hvað er eftir? Já. Hvað er mínís? Hérna. Það er það með? Ég er með einn, ég tekur bara hennan. Það er hann að snæður. Þessi gaur var reyndar fucking góður. Já. Æ, ég var bara heppinn og headshotinn á hann. Var einhver band á þessi hérna? Ég er með eitthvað. Mér fá þetta hann eitt. Ég er líka með campfire. Já, setjum campfire, svo er okkur alla. Hérna, eitthvað. Ég er okkur með trapp eða eitthvað. Já, okkur hérna. Ég á hann einhver annar, eða. Ég var að setja campfire niður. Birkir, komdu. Ég er inni. Ok. Þeir eru að fæta það í bildinu. Ó oh my god. 84 og einn er að... Hvað er það? Ég er bara að... Ó oh my god. Ég myndi segja það sem er að skjóta þetta niður. Hvernig á ég aldrei skot? Veit, ég held að séu gaurengslega nálega 1000 hans kára. Hann kom skot ekki það. Það ég heyrði það... Hei jú, Aki, ég sé það. Þeir eru að píka þarna. Hvar? Þú sér hóknir þarna.
Já. Já, þau var hlutra. Það var svona þau að rift, það eru þrír fyrir ofan okkur. Eitt og 23 sem eru að... Já, það er mamma. Bíheim. Já. Ef ekki bara hefði verið upp á þessu húsi, ja? Það er saman, sko. En bara þetta er inn í zónunni. Hvað er mikið að eiga hann? Já, gríðalega lítið. Já, hvað er þetta? Hvað er stúbjörni? Já, þú uppi, ok. Það er komið niður það? Nei, nei. Ég skal drappa bara einhverju. Já, hérna, helmökur minn. Skil, fucki færði sig ekki. Er að múa frá húsinu skára? Þetta er ykkur hundra. Já, hvað? Sem að er hérna í norðaustur. Ég sé. Ég með lásbað. Hún er hétt eitt þeirra fyrir 42. Þeir eru að lásbað í fyrstu. Það er að gera í norður. Norður, norðvestur. Ei, Akki, ég skýt þetta að þú eru að snæpa. Ég með Rolver, sko, hann er ekki dórn að dripa. Herri, ég ætla að byrja að hlaupa í zóni bara. Ég með... Oh my god, ég nokka hann, ég nokka hann. Leðu hann hópar á VR? Eh, nei, við þú veit. Eru að fara að dói í það? Þeir eru fer. Ég með dýna mitt sem ég get kastað. Ég með 6 greinir. 42. Ok. Get on top for the win. Hann er low, hann er low. Slatta á hann. Takk við ykkur. Vel gert. Ég verð að tekja upp ammóið á hann. Já, ef þið takkja allt, bara takkja eins mikið ammóið ég geti, ég væri séðan til ég nokkaðist. Það er ekkert að bjarga þig, sko. Fuck, er þið með kampfæri eða eitthvað alveg til? Já, einn. Ó, oh, já, snæpaður. Getur góði tíminn? Já, ég getur reynt. Eitt auður. Já, já. Kari, við ætti, þá ætti ekki að koma fara til hans. Vant, það er blá punkt, það. Það er nátti. Ó, já. Þeir eru alltaf ekki að vera mannlið að skjóta augur, sko. Akkur er þess að bara fókus okkur, þó að hefur drippið ógeðslega fræga streamera bara, what the fuck? Fræga streamera. Þeir eru rétt svo að púla 15 fleiri vjúsættir en virkir. Þeir eru bæðið að með 15. Hey, ertu með einhver eigar á mót bullets? Já. Nei. Mitt tippi. Góðvinni. Eru þessi gaurir með endalaust á lundspöldum? Já, við erum að drepa heimsfrætt fólk. Í Fortnite. Þannig að... Já, við... Ég þarf að fá að flika útbröðum. Ég fatt að bara voru minni nýr hérna, svo ég nenni ekki nægði lúkt hans. Ert með kósi? Nei. Ég held að þetta séu þig að móti fjöra manna liði, sko. Nei, hann er að skjóta einhver hringa við hvað. Eða það ekki, ó, ok. Ó, mógan, ertu með mínisýnd þá? Já, ég með þenni. Getið fengið? Nei, það er tvöminni. Þetta hefði bara... Jói. Ha! Ég er sannlega veginn. Er það nú
Það það gaurum vinstra minn. Beigðu, beigðu, já. Jesus! Oh my god! Oh, fuck! Ég var ekki neitt, ég lag, ég fílaði hann eitt. Oh my god. Ég lag bara spilaði þá okkur. Þau eru að lenda okkur eða? Ég fastur, what the fuck? Þetta er að segja að Bjarni myndi hafa sér nefsprinn og hann myndi degja. Hva? Ekki skal ekki gófa. Aaaa, þú sett. Þú verður að hjálpa Bjarni sko, hann getur ekki sýnt sig. Engan og... NEI! Ég getur þess ekki fara rétt hann í storminn sko. Vil gert? Nokka nef. Það einn og einn eftir. Og Bjarni döðu. Komst oh! Beint fyrir skotrið þeirna. Gerðum með 11 kill þá. Nei, með 11 kill. Hann er hugsað að fara að vinna hann. Ja, hann er reyndar með fucking... Hann er með mest rear skinnið í leiknum hann. Hann er fucking season 1 player. Hann er horfa hann að gauja. Já. Ég er með huge raskar. Varstu hvernig við drapið? Og vorum að drepa það sem voru að lýsa hérna þegar Steindu og þeir voru að spila. Og þeir voru að segja að vorum að fylgjast með streaminu og elta það. Það er alveg heimsfrætt fólk sko. 15 viewers. Gauðirinn sem situr bakveg hann er að fólk setja í anusinn á honum í kvöld. Hvað er ennþá að horfa þetta? Ég er bara með þetta einn á hinnum skjánum mínum. Hann er að reyna að sýna scope 3 Wolver Place en hann er fucking garbage. Ég vissi þegar maður græði þessi nýjan Fortnite account og það lendir að móti lélegri gauðinu með fyrsta leiknið sinni. Það fyrsta tveim. Það bara skilkapið þessin leik, eitthvað smá. Já. Eitthvað smá, ég bara eiðalega alla að gæðir. Já, við sagði hann einu sem... Massíft skilkapið þessum leik. Kæri, hvað droppaði? Fosti. Hvað sagðirðu? Frosty. Frosty, ok. Ég skal taka hangarna. Ég er að lenda hérna bara. Gat fyrir að Bjarni lendir ekki með okkur. Það er ekki loot fyrir fimmlan, fjóraðan. Fýðu, þú ert að repur bara gauður þá. Hvað? Hvað menur? Þú vonar engin kista hana. Við getum lent þarna og múga sig hann bara upp í fokkinn. Ég ger ekki neitt við hana. Þá fá allir lút. Er þetta ekki mín mús? Ójá, þetta er mús sem gældir. Ertu lók? Þetta var hann sem var inn í skúffu. Það eru gauðirar með það. Já. Að fara meira húsið það. Já. Ég er ekki að fara í það. Hún er ekki dottið í gólfið eða neitt sko. Við erum þetta fjastringin okkur eitthvað í gólfið þegar við vorum að spila á massan keyboard. Ekki sem ég manna þessir sko. Nei. Á. Kára, það eru gauður fyrir ofan Bjarni, ég er ekki með byssu, ég get ekkert gert. Kára, það eru ekki snið hugmynd, en ef við náðu þessu, þá ertu kom...
Já, það var nú sem að fyrir sekundur eftir. Já. Hann kutta. Hann kutta. Oh my god, sko. Ég svo dauður, sko. Ég maður að hluga. Það rosa eint bara. Ég komið tveir inn hjá mér. Ég klára mig. Þeir eru þrír einn inni. Já, þeir eru þrír að fara að deyja mér. Gaurinn hér tóla tíu. DRASS! Þetta var Dream Sniper. Bjarni frá mýju veldi. Halló. Æ, þegiðu. Æ, ég þegiðu. Elskar þig. Þetta er svo ógæsta skinn sem bennið með. Á morgun, það máttu spila með okkur. Það eru að peka mér. Já, já menn. Hvað er hægt á morgun og veitum við svona? Ég sé þetta pælu. Á, ég sé þetta aftur. Spilaðu ekki alla daga þessi er ice cold? Ég veit það ekki. Nei, ég held ekki, eða fyrst. Ég spilaðu ekki alla daga en ég streama ekki. Það er bara þeir eru ekki það góður eða svona leik. Hvað samt? Þetta er túsund góður. Ég er ekki góður. Ég! Nei, nei, hvað kom með mér á húsin sem ég markaði? Ég skur bara koma hliðina. Vat, hvað marshmallow? Ok, ég ætla ekki að leiðlegur, ég að púla bjarna, ég ætla að ná mér í flugvél og koma með e-streik. Getur kallað mig AC-130 Maggi Vílund. Það eru fokk í sentur og það eru fokk í margaröðinu. Það er að prófa þetta bjarnastrætt, það eru ekki að hóttalegt. Ég skal enda að næsta þenni. Drágar, AC-130 Maggi Víglunds er á leiðinni. Þú voru að safna öskur bútið þinn. Ertu góð af hér? Já, já. Það drekk hann að byggsilt. Það er náðanginn eða tjóðsja. Oh my god. Trappinn inni. Þetta er þú trappinn hér. Nei, það er gaurinn hjá mér með trappi á. Gaur. Ég lakka. Ég. Þetta gerir ekki neitt. Please, my holes and minis. Já, hverju ekki. Gerð svo. Oh my god, af hverju ekki vekkur þér? Að ég braut hann, kallum. Svo ég myndi ekki að fara trappið. Það er ekki að slappna hvað að törna þú væri.
oh my god. Já, geti fengið þessi bandit. Please. Já. Hvað fyrir þú að læla? Royale. Er eitthvað með sjálf? Er eitthvað með sjálf, sko? Ég er með 30. Geti fengið bara 4 eða? Já. Hvað ertu hérna um? Við erum í miðjunni, farið ná í kistuna þar. 6. Við erum R. Já, ég er að koma. Ef við skortum með einu sinni þá er þetta á maður. Það er að hitta, þannig að hitta 1 fyrir 50, hann á 75 og hér. Hitta hann það á hann. Hann hitta hann fyrir 50 og hópbóltaðinum. Já, ég hitta hann það, hitta hann það. Það er í possessionum, ég ætla að fara inn í húsið og á lowgroundið. Þeir vita ekki mig þar, ekki einhver. Ég skal vera með, við því að þykast þær að skjóta það. Já, einhverjar eru upp enn. Ég bara náði bandits. Þeir opnaði hurð, Kári. Ég halda tveimur, ég halda tveimur en þú vilt fá. Já, ég með tvö líka, ég bara taka þér. Gerðu að breyta eitthvað? Já, ég. Nei. Ái. Heila inn í húsið á pík Kári, ég með mini fyrir þeim uppi. Ég með Baldos. Ég samt með eitt mini fyrir þeim. Ég, sko, ég átti. Eru þeir stóni eða? Það er ekki það að sjóta. Það er nágar hjá mér. Það er búin að hitta á nokkra svolítið. Nokka einn. Hvað? Hráður hann bara. Börjum til Bjarnar strá, börjum til Bjarnar. Bjóndræðum Bjarni eða? Nei, með törra. Jú, ég er í vandræðan. Eitthvað er inn í húsinu eða? Já. Bara inn í því. Undir stigan. Akkurat undir stigan. Drafa! Hoppa hann niður í gegn og nauka hann upp. Ég gerði það fyrst að hálfa kann. Það er taktikal sjokkan er guð. Ég ætla að setja push og top á þessu smá tíma. Ég þarf að tósi hann. Já. Ó, það var svo það þetta. Hvað eru einu eftir hérna? Ég hef einhver heavy bullets erum ég að. Ég hef með 21 í hendingar af fráinu mínum. Æ, fápinn ég með fucking 4 í handkanónu mína. En eru 10. Það er vending á sínum. Já, hann getur ég á bensinstöðinu. Ég dref mig. Hvað gerðirðu? Það var trappið, ég sá hann ekki. Hann er inn í húsinu, ég er að fara út úr því. Sá hann er að koma fucking með þessum aðeins. Það er bara hamburgarn. Ef ég næði því. Ég drapa tveim bandið þessu að leiðinni.
Það rift annað, ég sé það. Já, ég veit, það var ég fyrst getið kallað það stream snapper. Ok. Hvað bandað á hann að fara í það? Ég verð bandað á hann núna. Við Birki þurfum að fara að drífa okkur, sko, þetta var ég. Go. Ég þarf að fara. Þannig að þú getur dauður eða ekki? Ég dauður, sko. Ég þarf að droppa niður. Við þurfum lent hjá mig, Birki, eða? Aha. Það kista hérna. Það gæti sem verið eitthvað í henni. Þetta Hvað RPG? Er hann ná kára eða? Er hann með meds eða? Við þurfum að hlaupa, sko. Já. Takk. Ekkert mál. Við bara getum ekki stoppað. Við þurfum örugglega að pikka upp hvað annan, sko. Já, ég get að teka mjög upp og ég get að fyrir mjög upp. Ég mun ekki, við þurfum bara að ná inn. Við getum ekki að pikka hvern annan upp. Við erum bara dauðir báðir. Það sem hefur ég kannski getur að ná annað fyrir fyrir. Nei, Kári, þú er átt jafn mér lítið HP og við. Við áttum allir 30 HP. Ég að sjá kommentin á streaminu vera. Þetta á svona 9 ára krakkar. Þau við gerir frábær vídeo og geggjum livestream. Agnar, ég vil halda sjálfur upp á afmæli mitt á morgun, bara ég og þú og horfa Minecraft eftir movie og panta pizza. Ég held sig upptíkin. Á, ok. Amskoti. Gerðu þú koma? Það tannlæknis með hundin minn. Hvað í fökkunum Bjarni? Ó já, fyrir geði, ég með púss og tolka. Á, það líka vengjinn. Já. Getur einhverju rekorda það sem er að segja það með streamsnappa? Ég er að reyna að lóta því yfir höfuð, hvað þú lengi? Þetta er ekki eins og fucking Twitch, þú getur ekki klippað eitthvað. Streamið hvað þá? Það styrir ypsna að fá núna. Ekki ég bara. Nei. Hvert er að fara? Veit ekki, hvert er þú að fara? Til djöfulsins. Við skulum ekki voru að hanga það. Tífú. Kannski sjá Stefán og flattum þar. Þeir áhrif tífú. Ætli það ekki. Kannski eru að fara, vest. Þangað. Ben, þú fara þangað. Er á þangað. Það er þið búið að fara bara í Haunted Hills og vera þar. Hvað það er ekki? Yeah. Wow. Það er líka að vera storminu með það. Nei. Það var til lífum. Og það degi áður en hann kemur. Á, ok. Bara var það að fjallinu, það er Martin.
Ég næ ekki alla leið til að lenda og taka þetta rift hérna bara á kistuna sem þar. Okay, okay. Er ykkur að lenda hennar, Billy? Nei. Ég ætla að lenda að gauðlega sem. Ég ætla að taka kistuna hérna og... Það tekið sipplæni bara til bakka. Ég hata þeir sem leikur frís. Hann jöks. Það fyrir að gerast við nokkrum núna, sko. Bara fyrir að gerast mjög oft hjá mér. Hvað sagði? Ég voru bara ekki að leggja þitt. Já. Ég reyndi að sjá einhverja takk, það Big Shieldin uppi um þér. Já, það, hvað það aftur? Hérna. Haha, eru búin að sjá einhverja takk? Já, takk, haha. Haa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 
aftur. Já, ég komin. Ég má heiti Bjarni, þetta ekki má hana. Ok, ég komin. Það líka eitt mini. Ég alveg einu mini. Er ég hann taka ekkert á að takka yfir þú ekki þá að sjölu það. Það aðkvæm þegar við stæðum. Við erum alltaf. Heiðu. Bjarni sé ringjálfur ekki að játa. Ég með rift og go. Ég með trapp. Mamma með trapp. Ó, ó, törru. Æ, við sér hundur. Ah, það er þú. Æ, það er alltaf betri að SMP og fucking shot. Ég neita að taka þessa gráðu takk. Skipta að blæri sjölu? Alveg saman þú ræður sko. Nei, ég veit ekki, ég með langar að finna bláða takk, finna langar að bláða, ég bara maður að vaka gráðar. Ok, mann bláða hérna, en nú vantar mér bara fucking... Nei, blá pumpa. Ah, ok. Nú vantar mér betri SMG bara. Eruð þið búin að segja einhverja blá takk? Það varum að ég fá eina blöður við. Það er það fallega. Ask best kind of man. Takk finnur, ég var nú á bensinstöðina. Þau Birki, það er ekki nefnt. Við erum bara að fá þig. Viltu skipta þau með alltaf blóri takk og blóri... Nei, sögðu nei við hann, sögðu nei við hann. Við viljum ekki að Bjarni fá okkur sem hann vill. Og blóri pumpi. Já. Birkir. Sorry. Bindillinn. Gamma þín. Ég er eftir hann niður, venni. Já. Ó, næs. Nice. Það er það að ég verið bensinstöðina. Og ég er með rift að go. Ég var á mestan líka svo gætt fyrir það. Og sen eru örgulega rift hérna. Ég bara veit að þér er ekki að bóði. Birkir, þú sér hann hérna. Það fyrir ég gett fægur og manna æskóldsverðinir. Drop it. Hvernig? Og hoppa! Getum við búið til grúpu sem heitir Ice Not So Cold? Já. Hver riftaði? Við, báðir. Þannig til við. Er það ástæðan okkur öskur að þess? Nei, það voru þrjú riftana, ég fatt að það var Birgi. Það er engin rift hér. Það er þess að sem ég. Ég voru bara skar upp á bensinstöðinu engars. Eða hvað er ég? Já, ég vil ekki. Ég með skar og ekki á núna. Næs. Hvað er þetta með einhver extra shotgun skot? Er einhver meistar smá heavy skot eða? Ég þarf einhver shotgun yfir höfuð. Ég veit það að pumpa uppi. Kári áttu heavy skot. Er það að taka hérna? Ég er með 99. Það er ekki að taka riftið. Jú, nei, er ekki rift hérna alltaf? Nei, það er ekki rift, ég var búin að tjekka. Ok, þá lopum við það ekki fyrst.
Það er ekki bara hýtt ykkur inn í sólum. Drápa mér inn í blöðru. Ég ekki með blöðru. Ég sagði eigna var. Ég ekki með. Bara með á pakkinu. Ná, maður fyrir í smá út, hérna og hérna fyrir blöður. Það ekki dirfist að droppa það góður bitch. Æ, Birgir, ég verið hvernig við getur komið sér. Ég veit ekki fjóla bara aðkó. Við játa. Ég halda einu og hérna. Hvernig, þú sér vatni og teik og það það ekki að vatni og fossum. Það blá hentnir á þetta með mér líka. Við átta bara hefði skott. Fyrir hérna. Já, það myndir, sem það. Hei Benny, ég að alveg koma eftir þig, fara eftir þig. Hvað þú fötur, hvað þú fötur, hvað þú fötur, til mín. Það voru blá AK, já. Ja. Ég er með fjólblá. Það er fjólblá. Hei. Voru við að refta? Já. Já. Já, ég og Bjarni. Takk fyrir byrjaðu mér. Ég beðið ekki marga oft. Nei. Það er bara líf. Ég fjart handið þetta á merkkettin, það er ekki vandumál. Ég er með merkkett. Geð mér að bara hætti, ég er með... Ég er með tvö á mig líka. Agnar, ég droppaði eftir þú skotum hérna. Takk hvernig. Við erum eitthvað farin í sofnum þetta. Er einhver til ég að sofa með maga vílum, skista eða eitthvað svoleiðis? Já. Já, nú var reynda að hætta um það sé skrýmsli í skjáttunum. Magnivínast skrýmsli. Það byrkti sér honum og öskar honum. Einiður grænn agnar. Já, Magnivínast. Það búið að lúta þetta, það kók, ekki kók. Það þetta agnarinn sem að segja hann að var Sherlock á hvernig í klósetsetunni. Auð, ég var því Sherlock. Já, líka um daginn. Það er þýðið það. Hei Birgir, hann er að byggja tvo rampa upp í loftið. Það er glöður þér. Ekki eiga skotum, ég bara ekki upp að hérna. Nei, ég var bara reyna eðilgjöru bjartna en það mér stúrst. Ættu við alveg nú svona með landið? Skilja það er það. Kári bara valhoppa. Kári bara valhoppa með löður það. Birgir, auðvitað í jörðinu þau með sko. Birkir er neitt að lagga mökka það á mér líka. Þú ert að lagga það á mér. Sjálfur verið það. Törru þannig að við taka. Benny, hér hefur einhver verið. Ég þarf mitt þriðja törru. Ok, þú með tvö og tekið inn til að hafa eitt. Ég vit eitt. Egi þig. Ég er að sopna. Er það trappina? Var það gaurur á mér þetta? Já. Það er gaurar hérna. Takk fyrir fjórir. Ég nokkaði þeir. Ég heyrði öðru trappi. Gert. Andaður. Já. I like. Okay, fjólu skariðn einhverjum vantar. Það yeah. Er mínis hérna ef einhverjum vantar til að taka 5 prumpusvöringir. Ég get halda þeim. Já, það, ég er að halda þeim. Ég er með 6. Það, já. Hver á sjokk kannski, ég er bara með 8. Ég er bara með 6 sjokkja og hverju lokar í, sko. Já, mér. Já, hvað er það? Hvað er það? Hvað er það? Það er þetta einhver. Hvað er þetta? Snorr. Það er snorr. Það viltu þetta ekki taka með? Holy shit. Er það koma? Ég er að lagga í drast sko. Hvað er það? Lagga í.
Oh my god, ég átti ekki fokkin ammo í SMG-num hérna. Hver það? Já, hvað þú? Það verður að lokka hérna. Það eitt á lífið, ég lóka það. Hann að klára mig þetta, reyna. Getur okkur bjargað mér. Ó, annað lið komið. Ég veit. Hann fyrir ofan þig, Bjarni. Er leitt hann? Já, 26, 24, 22, 20. Kari, hvað það gera, Kari? Hvað ertu að gera, Kari? 5 í döður. Það ekki bjargað. Þú bara geta þær í löngu komin og stóð sliðin á mér aðan. Hvað segirðu? Getur... Ég held... Snarðu þú bjarnar eða? Við minn góður. Kom gætt, það verður að skjóta mig... Vant það medkilt, já? Nei... Þetta þú törra sem niður. Næ. Þið eru svo mökk dauðir að ég eiginlega elska það. Holy shit. Ah, you fucking... Oh my god. Gerð þú þetta, hey. Þú gerð þetta. Fíl spætsk. TNT að sjána þig, TNT að sjána þig. Suicide bomb að þig. Nei, suicide bomb að þig, nei, ekki að þig. Suicide bomb að þig. Lendi bara fullt af TNT á þig. Gerð af henni. Bjarni, gerðu það. Uppdrass. Akkur ertu ekki búin að henda TNT? Hafði ég lærði að drepa liðið, ég náði ekki. Ef þú hefði drepið þá hefur þú notað TNT, það hefði einhver fengið damage á sig allavega. Þú varst aldrei að fara að drepa það með 5 HP. Ég hef náðið nokka einn með hefni. Það bara ekki nóg. Æskuld eru bestu streamerar í heimi og streama góðum tíma. Aron X sig besti streamer í heimi. Já, á ég invite honum. Oops, Bjarni, bye bye. Var með að klika Bjarni. Aron X sig svo sem bara. Ég veit ekki hvað það sé með hundar, ég þarf að veðja að sem bara missa það aftur. Ekki bara checka á því? Já. Aron X sig, hann með 143. Það sætt, hann fyrir bara að manna á mér. Random duos trolling. Wait. Hann með facecam á myndbandinu sínu, hann með 100 views á það. What? Ég meiri við að segja einu myndbandi á mér. En ertu með facecam? Nei. Nei, hann með facecam. En ég með 193 subscriber á, hann drast. Holy shit, hvað hann myndalegur. What is up? Where are you from? Hvað segir þú að fara? What's up, man? I am in China. No, no, I mean South Korea. Svo það engar áhugur. Þarna, ég náði Gunni streamsnöfur upp á Snapchat. Gummi, þetta streamsnæður. Ég skil ekki. Hann með Icecold. Ég veit það hvað var slangur snakkjart.
Æ, ég nokkað að taka upp og eiga það, fuck ég fyndi. Gummi að streamsnæfir en Maggi Víglund sem bara skrýmsli. Og nærföð öllu er kong. Án jokes, og Guðmundur Bjarni bara rauður. Crazy Mitter heitar hann hjá mér. Ég held að þetta skýra mig Hjalli Tixson þegar þú sagði sendið mig að það. Án jokes sko. Má ég þá vera Hjalli Skalli? Ha? Má ég þá vera Hjalli Skalli? Ja, Birkir, okkur hversu ekki upp með það í gær? Oh my god. Þetta Bjarni er alveg sexy henni snúðar. Við tala í fyrir að tala í fyrir Takk. Takk mig, hvað er hann að sko? Ég one hit á hann pickaxe á mig, stráðar hjálp. Birkir, hvað ertu? Ég veit það ekki. Birkir, hann er að berja mig. Aaaaaah! Gast, hann er þetta að grínast. Ég var að fight og þið fóruð bara. Ég farið, ég hefði þess ekki. Benni, revive me. Benni, fyrir ofað, fyrir ofað. Prófa mig. Blöðurum. Það heita lélu í hóðum. Ég var ekki með sjokkinn, hefði ekki. Ég er dauður. Já, ég hefði að vera fyrir ofan mig, en ég þurfti sjokkinn bara. Ok. Fór Ragnar bara alveg eða? Ég trúi. Ég veit ekki sjálf að hann, hann er að... Grátt takk eitthvað. Nei. Ég er búin að fá alveg fjögur kill í leik með henni, sko. Já, early game. Já, og það voru líka late game. Ég menn ykkur eitt, sko, það er svo leiðalegt. Holy shit, ég fann að laga 2997 vídeo á YouTube. Nei. Ok, nú erum við búin að laga 3000 vídeó á YouTube. Kari, er það lagi? Kari, lagi? Sérðu það gæla, móðu það! Ég guppaði. Ég droppaði sniper. Fara til þetta. Takk, hvað er það? Hérna. Oh my god, það er törrætt hann að tefta hann að plís. Fara til þetta og setja niður törrætt og eyðilega það og læta þess hann fyrst kampfæri að hana. Hvernig gerir það? Ég er bara að læta einu sinni. Ég held ekki. Final ringurinn endar bara á kampfæri að vera geggja. Hvað er það? Skjóttu bara randomlega inn í tiltet. 6 million kilometer snipe. Einu skoti bara beint upp í loftið og það hitti þrjákur að einu skoti. Tom Breaker eða? Tom Brady? Ja, hann að Tom Brady. Tom Brady eða það fyrst. Hentu fótboll það. Tom Brady eða það. Oh my god, þú misti blöðum hefða.
What the fuck? Get out of here, Luna. Jag vet ingen slummi. Oh my god. Vad dör. Hon kan köra dig! Shit, kan jag röra. Hi Magnus Viglund. Kan du höra skulen om morgon, Kari? Nio. Anskuði. Jag var vonast til að geta verið með mig til miðnættis og svo getur hann ekki með daginn við mig, fyrir mig. Nei, ég þarf að vakna kring sjö, kring átta. Nú upp á það YouTube-vídeó og schedule það bara fyrir fyrir þá. Vaknið samtast að ég, það verður það samtast. Ég var samt að fara í burtu í svona 10 mínútur, það er smá. Ok. Það ná ég. Ég líf á lokkið og kem á til þess smá, ok. Mhm. Þú veist, ég er að koma fyrir kortir í 10, ok. Oh my god. Ég dó hún eftir yfir þetta hljóð, Benny. Ég elska mér ekki bara kveiki stólum hans.
Hann sagði sko maður aftur eftir 10 mínútur. Sneaky silencer, það eru ekki að gegga game up. Jói spói, hvað sé bara kassa eða hvítum monster? Ógislega. Er það samt? Hörru, ég ætla að vera Ég ætla að prófa að vera eitthvað nýtt gender þar sem ég er að náttja. Ég ætla að vera Það er að butch. Birgir, það var það tvo íslendinga mánudaginn í Wallis. Vilt þú ekki fara? Af hverju ætti ég að vilja það? Vilja hvað það? Vinni í Wallis. Bói bara. Vinna með fjall, bói bara. Við ekki lokaðir honum. Svona. Já. Og sölla vekkra klukkuna minn með góðu hringir svona. Ég fekk 300 grömba bitjar skjáðan. Hvað er hún? Hvað er hann á bjóða með? Ekki sjens. Ég verð ekki með þér beef jerky. Let's be honest. Hei Benny, þetta vinna morgun. Já. Ég ætla að koma að kaupa dollu like a boss. Yes sir. Ég ætla að koma með vegabreið sem ætti. Þú verður að byrða hennu skilur ekki. Já, ég ætla að segja, nennir við koma eftir klukkan 4 bara. Já. Allar koma 4 sinnum á morgun og kaupa tóbaki. Það, herruðu, ég ætla að fá lottómiða, hapaðrinu.
neftobaksdós, síkarettipakka, nokko 180, svona 18 ára. Pilsner. Og pilsner. Og ég á ekki meiri pening. Gammel piltur með. Já, neða, ég fyllt þess laus. Ég sjóari. Sástu hvað fucking, hérna, hvað, Keilan Ava svo góður? Miklu betur í kortua? Já. Já, djúks. 21 Savage. Cops say he had a fully loaded Glock during arrest. Ertu búin að segja kommenti á... Ertu búin að segja kommenti frá Ben Foster Troy Deeney? Nei. The guy eats shit, trains twice a week, turns up on a Saturday and is fucking unbelievable. Ég er alveg að sofa. Amar. Góða nótt. Ég er pælið að fyrir að horfa á mynd bara eitthvað. Já, kannski pælinn líka bara. Ég fá ekki þreyttur. Það með einn björ. Það. Við heyrum þess bara. Yes. Bye bye. Bye bye.